Thaymei, nthanmei, niamhmei lungning kaguay rui na rule sw kan di tho, kumna salou nimei tuang the. Kumna scripture pamei pu rui na pa chuyna pa palou kan the, kumna aniu tuang lau luang pakmei twmei tuang lam khou hei, sei kum tuang theme hei kasiamhlou the. Thei kum tei rui na kalaimei panty twmei tuang lam khou ra chuyna ni kumna ralou kan the, kumna compare sw zauc di khou. Kalaimei panty twmei tuang topic khou ra chuyna ra kalou tingkum hei lungc khum kei kan the, tabui tuang, tabui bui tuang tei nang kalai bam cho, ai kalai bam cho twmei tei ni, hei tuang tei ni recollect sw da khou tw tuang e, rey khou. Aniu tuang Bible portion rui na Philippians chapter 3 verse 13 khou rui na kumna tiilou the. Exodus chapter 12 verse 37 khou rui na scripture rui na paklou the, ai paklou da lak khe. Kumna asei nang aniu rui na pak nimei tuang lau luang hei, it's personal. Hei nang rana rui pak khang e tw tuang e. Tau Israel mei guay rui na Ramesses twmei tuang bam tei mpatlou lana Sukkot zuanna phay rui na ta thau the twna sa. Kaniw tan rui na ta thau the, tui tu tu, atan hei, aniu tuang pastor rui na jiri kei ni e tu the, atan kamei phungna kei nuh mak ge na. Kamei tan ni ta katan rui ta khang ni na se. Kamei tat nimei tei atan rui na katan swna ta kei nuh mak ge. Ai ni nangniw tan di, atan khou duatlou lana, atan sw ne twna, nangniw tan rui na ai jiri ta khang tan nuh ni tuang. Kaniw tan rui ta thau the, twmei tabui kaba cho, aniu typology peyna nai, aniu theological khou kathay bammei guay rui ni thay mak ni. Kumna kaniw tan rui ta thau the, twmei tabui cho, aniu tuang bumaengh panty, aniu rui na pak nimei tuang lau luang hei, pak nimei hei tabui thiak pak ni na. It's personal, it's private. Nang rana tuang ni, nang rui na pak ni, ai apu tan chiam ching jing bam ti sini, apu tuang bumaengh ai pak ngam mak ge. Aniu tuang pastor rui na, aniu ta charin na nzian bam ti sini, kalungning bak lana nzian bam sini, nang tuang bumaengh ring kan khang kamei pak ngam ni tuang ram, sei pak nimei tuang lau luang. Wa sei pak nimei tuang lau luang hei nang rana rui na pak nimei tuang lau luang e. Hei tu tabui thiak khou pak khou tu. Ra ni ra chuyna ni ralou gay khwan the. Wa tabui thiak khou pak khou tu aniu tuang lau luang hei. Paul rui na list loumei sek nai. Kummei thiak khou pak ni na ri, kum ni na ri, kumna hei hei sw ni na ri twmei Paul rui na dinc chuyna dinclou the. Kumna Philippian twmei book hei mpeyna kha interesting sw kanmei book, mpeyna gay kanmei book, meaningful sw kanmei book, recent convert guay khang ram the, Ravguangc siam rui swna bammei guay khang ram the, aniu kaguayna khang kage nai hakmei tuang book, gay hakmei book akhat the. Arammei guay dungc nui rim rim mak ge cho. But chu New Year wang tiki neihla mak na hei ni. Dan tuay mi suanglou ni ding e. Kumna aniu tuang Philippian book hei chatrinna gay hak kanmei book hei Paul rui na Philippian book hei tabui ganv khou hylou tuang cho tw tiki first imprisonment khou rui Paul ti hei nim reymei ganv khou rui nimlou tuang hei tei with the help of Timothy. Timothy rui nkhavlouna hy tuang e, hei tuang chithi hei. Paul rui na house arrest bammei ganv khou Timothy hei Paul tei visit sw guang the twna sa the. Visit sw guangmei ganv khou tei Paul rui na Timothy le twna Timothy rui nkhavlouna hei tuang chithi hei Philippi twmei ganv tuang phwamling khang hyloumei tuang e. Kumna second missionary changkam swna tat patmei ganv khou tei Paul tat patmei ganv khou tei Philippi khou visit sw guang the Paul hei. Visit sw guang the, visit sw guang lana kamei rui na Jisu ram gay tei, Jisu ram, Jisu khou rui na, Jisu paan rui na ringh bam la ni na ri twmei tuang cham tei dinclou rap pi ganv khou Philippi khou bammei jailer pu hei Jisu Khrista ta lwmlou the. Number one khou. Jailer kamei lwmmei na ram kakai kikhunmei guay kana guay le twna lwmlouna duilup the twna sa the. Hei na ram nga Lydia, Asian business woman. Business woman akhat hei ni Jisu Khrista ta lwmlou the. Kumna maansei kasek hei Jisu Khrista ta second missionary changkam khou guang bi ganv khou Jisu ta lwmlou the. Lwmlou rap timei thu hei tu di church phwamling hei linglou the ti Paul rui na. Second missionary changkam khou hei tuang lingthauloumei tuang church khang hei tuang chithi hei hyloumei tuang e. Hei tuang chithi khou only four chapters, four chapter padeihna de hei tuang book khou aniu howmei. Kumna na 104 verses how puni aniu. Hei tuang verse, 104 verse naimei tun khou tabui tuang theme khou hylou lana cho twna kathay khou ta tiki tabui sw bo. Rejoice twmei tuang words hei 26 time aniu phang e. Or maybe even more. Hei kan suang phang gayna ni phang bam e English Bible version baihmei khou. Joy or rejoice twmei tuang words hei 26 time phang puni. Chapter padeih nai e, 104 verses nai e, 26 time aniu rejoice twmei tuang letter words hei phang puni. Kumna hei tuang theme hei rejoice, ringhpouc khou, Ravguangc khou neihla bam o, neihla tan dana bam o, Christian joy twmei tuang theme bang khou hyloumei tuang e. Kumna asei New Year pat the, tingkum kathan pat tina asei anei gari thau ngam na khou ni tazuangmei pang charynna neihlana ta bam tuang. Ganv khat rui na bike thau lana ariu ni guay tei Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year twna wish swna ta bam tuang. Kumna karung ana tiki ganv khat puni neihla hakna zauhduam phuanmei zayna tat da bam tuang. Karam karam neihla hei bai the tw tuang e. Katuang katuang neihlamei tuang enjoyment hei bai the tw tuang e, sei salou bam sa nimei tu. Hindumei guay rui na zimang tini bam charynna kaplou kan the aniu ravkai di, kaniw rak khou bam la ding thu ravkai sing khou dulum khe bam nang ke kha. Charynna neihlana tu ba zang ba lana bike thau lana tabui bui kachat kachat swna bam the na ram nga sei. Aram khou ni nai bam kan e twmei lwm gay. Mak ge tu dat nuh mak khe. Nai bam kan e. Tingkum kathanc pat tina ramhmei khung ai guang tina neihla lana, tu zang ba lana, ravkai bam thayna tat bammei zu nai kan e. Kummei tiki asei aniu rui na kathay nimei thu tabui cho, hei tuang ram neihla ta ram de. Tabui khou neihlana aniu ram neihla kiu thu hei ram tu za tu ba zang ba lana, sazin suzin suza kakun kakuay ta lana swmei tuang ram neihla ta ram de, sei Paul rui sa bam e, rejoice bam de. Ringhpouc khou neihlalou o tw tuang e. Asei nangniw rui neihlana bammei hei, Ravguangc rui guangmei, simei guang puni, gaymei guang puni, Ravguangc rui guang tuang e twna neihlana lungc nina ri tw tuang e. Rejoice, Christian joy twmei tuang theme bang khou Paul rui hei tuang chethi hei hi chuyna hylouna tiiloumei tuang chethi khou rui asei aram karu luangmei khang, lau luang pakmei tuang theme bang khou ravchuina ni ra kai kan the. Kumna hei tuang theme pak chuyna pak khang rui, hei tuang theme mei kasiamh kailou bam tuang the twmei kumna lwm gay the. Kumna aniu tuang lau luang hei akumhna pak khou tu ram the, maansei gaanvsaekc hei Christian kahow rey thu, sw chui hak lana holy holy, nthan hak ke sw, ravchaptat hak kumna kahow chuyna kahow thau the. Kummei tiki mazai tangc pu ganv khou mbe ta kanmei. Hei na mak gaanvsaekc rui kabangbi khou chu kasi hak lana maansei sinsw dat nuh makmei, maansei rui na duanglou dat nuh makmei tuang lulungc khou lungclou e. Kummei tiki thau pui ganv khou ravchaptat chuyna talou lana luaimei nganv katuan nganvna lwm nuhmei swna kapanty ta kanmei zu ni nai e. Gaanvsaekc rui na tabui cho, suzin suzalou lana mazai khou sw kasilou lana katuan nunc sw chui dat twmei zu nai e. Kummei tiki aram karu luangmei thu asei that one kahow rap khou rui thau aniu tuang lau luang hei pak chuyna mbe mak khang, pak chuyna pak khang rui kasiamhlou bam tuang the twmei ngai the. Second Timothy khou, First Timothy khou zauc e thu tei aniu rui how puni. Paul rui sa khou, some have left the ministry. Gaanvsaekc hei kaniw tuang lwmmei ti mpatlou kan the, Ringhpouc Jisu Khrista tei mpatlou kan the twna First Timothy khou tei salou kan e. Second Timothy khou na bu kan Paul na tabui salou da bo tu tiki, maansei kaguayna Asia Minor khou bammei meic guayna Jisu Khrista tei mpatlou the twna sa e. Hei na rap nga meipui guay hei Jisu tei mpatlouna kaniw rui lwmmei tei mpatlouna Seitaan thei luan ta kanmei nganvna, lay ta kanmei nganvna nai the twna salou the. Kummei tiki asei aram karu luang guay thu hei tei kum mak khang rui kasiamhlou bam tuang khwan e twna ning e. Kummei tei aniu tuang lau luang hei takumhna pak chuyna pak nina, takumhmei thiak khou pak nina, ani race pak khiammei guay rui na tabui sw bo. Paul na hei aniu tuang bumaengh panty tuang chaeng tat ti hei lau luang pakmei, pak akhiammei nunc tuang term khou salou tina re. Aniu tuang bumaengh panty hei akumhmei thiak khou pak khou tu pakmei guayna thai na rules nai kan e. Finishing line naimei guayna tuang pak khiammei nunc rui na finishing line mei na pakmei khat sini mak khe. 100 meters or anything. Tabui bui tuang race bam khou finishing line tanglou nipui bam nai na. Hei tei kumna aniu tuang Christian panty ni tanglou nipui bam nai. Hei tuang tanglou nipui bam zuanna pak ta bammei khou kiu some rules. Rules gaanvsaekc nai hei tuang. Hei kiu tabui cho, number one khou, forgetting what is behind. Hei tuang lam khou ni aniu tuang rarey kamei nunc rui na sa ni sa tow chui sa chuyna ni salou bam khou the, ai gayna sa dat lak khe kumna. Forgetting what is behind, chapter 3 verses 13 tuang B khou tei kumna hylou e. Chana thiu, ai hei tei laatow tang the twna ning mak ge, tiki ai rui sw bammei kiu thu, thei thangc nai du kanmei ta tei amuhlouna, twna hei phauh twna kumna palou khou. Paul rui na sa tu, forgetting what is behind. Nangniw tuang lau luang hei pak chuyna pak khou tu the Philippimei nangniw guay hei thei thangc nai du kan ta amuhlou nina de twna sa. Kumna chapter 3 verses 4 khou ram ge tu the, hei tuang following ta pakei ta how e aniu guayna. Thow rui na ram de, maansei ganv khat rui na karam thay khou gaeng swna daih riu sw bam ni e tu e thei, kakhang suang ai na rui na hian e. Paul rui salou. Ai hei zaeng tachat nungc circumcise gi ruammei, ai hei Jihudimei, ai hei mi hei, ai kummei e, kummei e, kummei twna explain peyna sw kei da aniu hei guay ta sa bammei tei kaganv nai ni tuang ram khe. Kumna sa kei e. Paul hei tabui mei lana cho, hei dina sa bam kiu. Tu e, tu e the, Paul was a student of Gamaliel. Gamaliel twna kawmeipu tuang student nina Paul hei. Gamaliel twmei tuang kabah hei tabui cho tw tiki, Ravguangc tuang swan twmei tuang kabah hei Gamaliel twmei tuang meaning. Ravguangc tuang swan twmeipu tuang Gamaliel tuang student, Gamaliel hei tabui thow lana cho tw tiki, latdanv kathaymei khou, riakdanv kathaymei khou, Ten Commandment kathaymei khou, latding kathaymei khou, doctor degree phangloumeipu e. Maansei guayna rui na chakhwang champou swna bammeipu. Maansei guayna rui na tabui tuang nang lana zaucna bammeipu. Kalat tatmeipu. Karam thay hei thay tat tat tina thaymeipu khat e. Heipu tuang student e Paul hei. Chakrinna ningting kanmeipu, well educated khat e Paul hei. Hei na ram nga Paul was Roman citizenship. Roman mei tuang citizenship khat e na Paul hei. Roman mei tuang citizenship tu tabui tuang ngam nai tina. Tu e, tu e the, you are free from paying tax. Tax dih kha timei khou rui na nang free sw the. Hei na ram nga nang direct guang lana emperor guay ta kachu nuhmei tuang, agi nuhmei tuang, ram de nang tuang claim, nang tuang right guang claim sw nuhmei tuang ngam mak khat nai. Taw hei lat kan sana ai rui na meic daw rui hei tu khou. Meic dawlou pi ganv khou, ai jail gut mak khang apui apu rui na court hang kai lana, tabui sa khou tu judge guay ta guang a sa bam tina kalat la ni tuang ram mak ge. Hei tun ta ukil na rui na guang na fight sw ni court khou hei. Tei atan zian tiki atuang leader guay rui thow rui na court khou gut lana judge nunc khou sa bam tina kalat la ni tuang ram mak ge. Hei ta kummei tiki Roman citizenship nai kanmei ganv khat rui na tu gut re tu emperor ta ngana guang a direct kachu nuhmei tuang ngam akhat nai tuang e Paul hei. Kum tei kummei tiki Paul hei tabui sw lung gutmei lam khou sa pi ganv khou thow ai tabui mei cho tu tiki phuamling ta swmaan khang alung hei mpeyna gutlou la 100% ti gut tuk gutlou lana ai Jisu ta kalum bammei ram tei Jisu ta kalum bammei ravkai ram kaguayna swmaan ni the tw lana guangc nunc khou rui na order hei laalou lana swluai khang tat pat kanmeipu, lungning hei di gut lana taanv ta kanmeipu e. Kummei tiki Paul rui tabui sa bo, hei kaguay tei ai ganv ngam the, hei kaguay tei ai kareng, ahym guay tei ai kareng the twna Paul rui sa lana hymdaih lu khou ni nai kan tuang e. Ahym guay tei ai kareng the twmei lu nai kan tuang e. Hei Paul tuang panty khou Paul lat khou rui na lat patloumei tuang lu akhat e hei ti hei. Pharisimei guay hei tabui sw bo, Judaism guay hei tabui tuang ram lwm lwm bo tu tiki Ten Commandment hei piu chuyna piu e tu tei thu tingkauh suai dan mak khe tu tuang e kaniw rui lwmmei hei. Kaniw rui na Ten Commandment tei hei nang lungcma lungcmau lak nina ri, nang howtu lak nina ri, nang lat sarem lak ni, meic daw lak nina ri twna samei kaguay tei piu chuyna piu e tu tu 100% tingkauh hei suai dat mak khe tu tuang the. Kummei tiki Paul rui tabui sa bo, riakdanv piupui paan rui ravchap tanmei swmei riak tei akhou rui nai dat mak khe. Ai hei guay ta kareng the, hei guay ta ganv the, kumlana atuang degree, atuang tabui bui aram thay, aram ningting kaguay ta ai kareng the, hei guay ta rui ata daih riu, ai daih riu sw tam, hei guay ta nsa di ti Jisu Khrista ta thaymei panty hei ramh khatna sini kida dat khang mak khe twna salou. Aniu guay hei ni kummei daih riu swmei hei maansei guay tuang nature khat the. Ai kummei tuang sw chuimei rap, ai lu swan chuimei rap, meic pammei pu swan chuimei rap, college khou bam guay rui thay khou ni. Apam pu swan lu swan chuimei e tu thei tina nkauh khat. Best example, Nakam Ringsuang Nei, Nakam Ringsuang Nei tuang film tu. Meic guayna zauc gay khou ni twmei lungai the, aram ni group khou ni popular sw bam lum the. Tabui sw bo pride, daih riu swmei tuang thay mphang kanmei tei tun da how kan tuang e. Ringsuang Nei twmei kalun mpeyna gay the twna sa the. Kasammei ni mpeyna saeng the, gay the twna sa the. Kasam kanow kalun gaymei ta kaw tow lana maansei guay thay kandiu khang, maansei guay rui na as, hei tuang Ringsuang Nei kalun hei di gaymei Nakam now swna, hei pu lungcsi lungcchangmei pu now swna lungc bam ding e de twna mei tei thay kandiu khang rui na kasam lu tei la pat lana nzuanlou kan ta aniu how e. Pride daih riu sw ni khou rui, lian ti ni khou rui tabui tuang sw kan bo. Kanow ni maan the, kapanty ni thei the, kana ni thei the, loss, ramh kaguay maan ngam the. Pou nkauh nkai bam na ni hei Nakam e. Akai gaeng kai thu kalak ki bo. Suai pulak e. Nakam daih riu sw khou rui na kapanty tabui bui tuang maan kam ta khou. Daih riu sw lak nina ri tu tuang. Thei dang nai tu kanmei guay ta amuhlou, in the sense. Aniu amuh ngam ni tuang ramei, ai meic dawlou hei tu ra, ai meic dawloumei tei suai nga ningtow tan dan bam puni. Muh ni tuang ram mak ge. Kummei tiki Paul na tabui tuang kaba khou salou tuang cho. Let the past be in the past. Thei dang nai tu kanmei tei thei dang bam kan diu. Hei ta rui na zay guang lana nang panty nang tuang present tei sw kasi riu, nang tuang bumaengh panty tuang lau luang pakna bammei tei swmaan riu, sw kaguak kasuak riu tu tuang e. Tabui zaeng rui na thei dang nai tu kam ta amuh bam nina, amuhlou o twna sa tuang cho tu tiki. Maansei ganv khatna sini, nthei zat zanri na pak chuyna pak ngam ni tuang ram ni. Hei twna niau ti pak hiam ta bou luai ngam tuang ni si. Thei thang ding kadat lana thang hei pak hiam tina pak chuyna pak ngam ni tuang. Yes, pak pa bam puni de. Nsei kama ta khat ki thu, ki pak chuyna pak ngam ni tuang ram ni na. Tanglou nimei bam, finishing line ni guang tang ngam ni tuang ram ge. Tu tuang e. FIFA World Cup di zauc tiu. Portugal le Morocco tuang match tu. As Portugal de chap chana support swna zauna syan dina na zau bam tuang thina evangelist bu nai. Kum tu ki budu uru chulun swlou tuang nina. Lungc gay hang as, hei gay ngam ra puan hei sei kum tu Portugal puan puan ni the tuang tuang thina evangelist guay hei ni. Aram lung kaumei le twna niw zau bam tuang the group khou kachat kachat swna zau bam kum tiki extra time ni hina zi kaniw wan ti bammei ta. Extra time khou nganvna kakai zaeng kasui hamna tiam tiam bam tuang. Kaganv gayna bammei tu tu kaniw sw ni ning tang ni sw bam o. Yes, nu de. Kage nai ta sw khang the kakai zat ti kai bammei ki ni. Extra time minute kanei kathumh na ti bam. Sa chui hak ki tu ni skill lianna sw bam ma. Goal chan mak ki tin sa de tu pula re. Kakai zat ti kai ti kai kai bam rui na ngam mak hiak uru sut. Zau si. Ronaldo kap chui hang kan the. Ani kap dok no tina re. Kachui hang a ngam puan the twna lungmei hak bam tuang na. Portugal ti hei. Kum tiki nungai mahana ngam mana tang hei tang rui ai. Atuang phone khou, laptop khou loumei, Jio Cinema ya. Hei tei, hei ganv dutlou tuang the. Zauc dam khe. Nungai mak ge. Hei ruina lianmei tu tabui cho. Aniu tuang panty hei, thei zan rih lana thei thang nai du kanmei guay tei. Ningtow tan tana bammei tu e tei tu, nang tuang atuang lau luang hei pak chuyna pak ngam ni tuang ram ge tu tuang e. Nang ruina thei thang nai kan tei gan rih lana hei tun ta ruina sw bammei tu tei, goal ni chan ngam ni tuang ram ge. Na kanu aniu tun pluk, aram pluk ni, akai guay ruina, aziang ti kai ruina, ai nim duaklou tina ha. Goal kan the. Aniu tuang panty hei, nthei ze thang, nai du kanmei, kaguay tei ningtow tan tana pak bammei tu tu, nang ai finishing well twmei kum phang ngam ni tuang ram khe tu tuang the. Kummei zaeng rui aniu tuang lau luang hei, pak chuyna pak gou tu ti tu tu, thei thang nai du kanmei tei amuhlou nina re twmei hei number one the. Kumna number two khou ruina tabui cho, straining towards the goal, verses 13C part khou tei kumna zauclou da khou. Hu thang naimei tanglou nipui bam khou tei guang tang khang ngammei kasang aramna pak bam e, twna sa the. Thei thang nai du kan tei amuhlou ni the, hei kaguay tei ai ning dat lak khe, hei kaguay tei akhang nsa di the, ahym guay, atuang talent, atuang degree, kaguay tei nsa di the. Kummei tiki akhat ai sw bam tuang e twna sa. Hei tu tu tabui cho, straining towards the goal. Hu thang nai kanmei tei, hu thang tanglou nipui bam tei tang san ai nzuanna bam tuang e. What is your goal? Aram guru bam khou thalou ni. Nang ruina tam bammei, nang ruina kahawna bammei, nang ruina ningna bammei, nang tuang tammei tu tabui cho. Asei kandih khou, aniu tuang kandih hei tabui kandih khou lungc bam tuang. We are living in the worlds of comparison. Khat le khat ta compare swmei tuang kandih khou lungc bammei tuang e. Hei na competition swmei kandih khou lungc bammei tuang e. Apammeipu hei latrik hei ta ai hei khang, apammeipu hei kai gaymei ta ai kakhang tuang gay hian khang twmei tuang kandih khou lungc bam tuang e tw tuang e sei. Hei kahuay nang tuang goal, it can be properties. Puat chei bam khou ni nuh e. It may be land, ram dui bam khou ni nuh e. Hei na it may be degree, degree ta bam khou ni nuh e. Nang tuang goal hei. Asei daw hei, kaikhunc azu tamna bammei, agayna bammei, worse, rih swna bammei, tabui hei, tabui zaeng ruina cho, lanimei zaeng khou ruina. Kahawmei zaeng khou rui. Lanimei zaeng khou rui. As ai, tini ram de twna agayna bammei nangniw chu puni. Aram khou tu nai bammei ni lungning dai ram. Lanimei zaeng khou rui sini tu tuang e agay bammei. Asei Nagamei ruina rihmei hei chu kapanty zamna tana bammei kiu ni tabui khang rui cho. Aniu tuang Nagamei hei freedom, ningtha swmei kandih, mphang khang, Indiameipu khou ruina laatow khang twmei zaeng ruina tatna bammei tuang e tu tuang e. Chana puna kak khou, kakai chana cham khou, chwn cham mak lana, dap kai dap rial lana, lungctam lungctam bammei tabui zaeng ruina cho, ramdui zaeng rui. Ramei tei puat chei mphang tang ti makpui zaeng rui. Twna problem peyna nai kan the, kummei tei aniu tuang goal ta tabui cho. Twna nang tuang, nang rana, arana decision laalou hang di nai. Hei tuang Philippi twmei bam khou hei ni, Euodia twmei pui le, Syntyche twmei pui agay thau the twna sa e. Euodia twmei pui tuang meaning ruina tabui cho tu, prosperous journey. Chaeng tat gayliu nkamei twmei the aniu tuang rana khou sa pari tha thu. Pau nkamei gay sin kei twna. Syntyche twmei rui tabui cho, fortunate. San gayliu mpaanmei bam ni. Hei pui hei. Kanei hei agay thau the twna sa e ni. Hei tuang Philippi twmei tuang church phwamling khou hei. Agay ta chwn chammei mila mili nei twna sa e, Himrammei la rui sa the. Chwn chammei hei mak khe twna sa e kanei khou. Akhat le khat ta agay agi lana zauc diang na nuh khe twna sa e twna tabui tuang India Army lena twna aniu tuang Nagamei tuang sipai ganv khat tei tidungc kariulou ra. Sei nang hei office tei sei zimang ziplou de twna diu khou lou tu zip pulak khe. Zip ni tuang ram khe, zip tan liang pu sin zip ni tuang ram khe, hei nung zimang thu. Kamei ra ta kek rei, ai na sw rei, tabui tuang lungning khou tei mei gam gam ni. Sw thau kumna ni na si. Zip nuh ni tuang ram khe na. Hei tei kumna hei nei hei ni, mei pabam za the, fire param de, za the, sw bam za the kanei hei. Chin kanei tuang lungning khou tei, ganv khat ta, peyna. Chwn chammei twmei hei kat sini mak lana zauc zi lana, si le ziu twna sa ding e ni. As, akai daeng khou ziu khat le si khat de. Bang na bam tuang ni ne, ziu hei. Si khat pak ra the, kadaeng na ziu kani suk ana na sw bam tuang. Hei tei kum bammei za the na, how thau lana, kat sini chwn chammei mak bammei za the, kum de Paul rui sa tuang. Hei, atanpui nei lei, chan, chaeng tat gayliu, ramei tei san gayliu, nanei hei. Chwn cham, nanei ai di na agayna bammei ti tabui sw tina cho. Nanei chwn cham da ngam mak bammei tabui sw tina cho. Twna Paul rui salou tuang e. Chwn cham da khou twmei tei thu nang nei hei khat le khat tuang interest tei, ganv khat rui na kahawmei tei hung khou lou nina de tw tuang e. Hung khou lou mak san tu nanei agay bam kani di the twna salou e. Tau hei Abraham kanei Lot, Abraham rui na Lot tuang interest hungclou kan tei aniu how e. Tau hei Abraham kanei Lot hei lungc pat the, lungc pat bi ganv khou Abraham ni katuang lauziu ni nai e, ziu ni nai e, tabui tabui puk nai the. Lot ni nai mui the. Hei ganv di ram di thiam dimei za the kanei tuang kabam zaga tei. Thiam ra bi ganv khou Lot kanei Abraham tuang lauziu gaengmei nunc tuang katak tu dat khang mak guangna khou, nang aram khou titu bam thu, nang kumna thu, ai bang nimei bang khou bang bammei thu, aram nam than ani kachin bam kan de. Hei tei kumna kachin bam za thena zi Lot kanei ha. Lot mei le Abraham mei hei kachin bam thena. Agay tau tei kum timei tu Abraham rui na sa the, agay na le. Anei kaikhun akhatna khou lungc lana, agay agi bam hei gay mak khe. Kum dena, nang rui na kahaw hawmei guay tei laa thu, mpeyna gaymei tuang lungning e, hei lungning hei meic guayna nai khang karam khou twna kariaklou ni e, hei tuang chwn. Nang rui kahaw hawmei tei laa thu, zat zat tat ni ni, bai tat ni ni, thei tat ni, hu tat ni ni, nang rui kahawmei guay tei, kahawmei guay tei laa tat thu, nang rui chwn the twmei tei laa thu, nang rui laa zihmei tei ai laa puni the. Hei adih gaymei tuang lungning cho tw tuang e. Nang ai ni hei lungning nai khou tw tuang e, asei New Year hei ngai the tu. Nang rui kahaw makmei tei ai laa kani, aniu thu kumna mak khe, guak zanna zin ma, ai akhang katei tei tiiou, ai karau tiiou. Sw bang ai bam thena. Hei tei kum lak ni pu za the. Kumna aniu khou chwn chammei hei nai khou tu tei tu tabui sw nina cho tu tiki. Paul rui na explain sw e, Jisu Khrista rui na niam kailoumei, Paul rui na niamloumei, Timothy rui na niam kailoumei, ai na explain sw kan e, hei Philippian tuang chithi khou hei. Kumna aniu Paul, Abraham rui na Lot tuang interest lou kanmei di, hei tei kum khang kage nai e tw tuang e. Hei pui nai hei, sangayliu kanei, chaeng tat gayliu hei ni, mpeyna kanei hei chwn cham mak bam the. Kumna chwn cham khou tu nang ai hei khakat tuang interest lou o twna Paul rui salou tuang e. Kumna aniu tuang goal kiu tabui cho, aniu tuang tamhmei kiu tabui cho, as a Christian, aniu tuang goal hei tabui sw nina, Khrista tuang pumtan aniu khou nai khang twmei tamhmei sw nina re. Ganvsaekc na school khou bam rui na, ai BA luai lana, tabui tuang sw lana, engineer sw lana, hei sw lana, hei sw lana, doctor sw lana, army officer sw lana sw ni the twna karam bammei azuh nai kan e. Puipu guay rui tabui tuang nangniw tuang tamhmei cho, akai hei kasam gaymei tang ha, taanv khang. Ram the akai tuang ram hei farm hei kum sw khang. Ram the akai tuang hei kummei tuang swlou khang twmei tuang kakhatmei, maansei tuang lungning khou we are born with needs. Aniu ngana swna puan tuk kai ra, ra parok rui na needs twmei kage naimei twmei aniu lungning khou nai e. Empty place khat nai tw tuang e. Empty place khat nai, aniu lungning khou empty place nai, nang khou ni nai, nang khou ni, meic guayna khou nai, empty place. Hei empty place naimei ti hei, maansei guay rui na tabui rui na fill sw khang sw bo tw tiki. Money. Syan rui na, ei ti hei, lou padik khang karam the. Twna ganv khou sa dat khang, twna khat rui, ganv pu rui, hei tei fill sw khang karam the. Nzianmei pui nai tw tei, twna kalun gaymei nai tw, as biu the. Bammei. Puipu guay na tabui cho, kai sam gaymei, ram gay the, tabui bui tuang planning azuh sw lana hei bam tei fill sw khang karam the. Kummei tw tiki. Syan rui gayna nai bam sini. Satisfy twmei mak khe. Kum tina re scholars guay rui saloumei. Nang twna pui khat ta kaw lana pian thay mak ge tw tiki. Nang twna ching ru ta kaw lana lungc bam sini pianmei nai ni tuang ram ge twna sa. Tabui sw twna hei paap ti kanganv mak ge. Kumna aniu twna ganv guay kani tabui sw nina, twna pui khat ta nzian e tw ta pian thay nina the. Twna ganv pu khat ta nzian e tw pian thay nina the. Puipu guayna khat ta nai ta tu pian thayna lungmei pandi sw nina. Kum tina re Bible rui samei. Aniu Christianmei ram lung gay khou tei tabui cho tw tiki, kakhou kakhou naimei tei pianna lungmei ta de twna sa. Agam agana nai, liam naina naina lungmei ta Christian ram lung gay tu mak pi za the. Aniu khou naimei rauna nai puni, gayna nai puni, pian thayna lungmei tei Christian ram lung gay the twna sa. Kum tina ni Paul rui na salou e. Ai thu naina, gayna naina lung khang ni thay the, rauna makna naina lung khang ni thay the. Ai ramh guayna ngam the, hei kiu thau paan ni cho, Jisu paan rui e twna kummei kumna salou e. Kumna aniu tuang tamhmei hei, aniu khou empty place. Hei twna khali jaga naimei tabui rui na fill sw nina. Jisu Khrista na rui na fill sw khang e tw tuang e. Jisu ramzian na rui na fill sw khang e. Nang lung khou, alung khou, nang rui na syan rui na sw bam ti sini pianmei mak bammei tei tabui sw tina, Jisu bam di mana the twna ta. Tabui Ravguangc rui na maansei tei damclou rau khou thau lana, kam Ravguangc rui na Jisu Khrista na aniu lungning khou rule sw khang damcloumei tuang e na. Aniu lungning khou Jisu rui na bamlou khang, lungclou khang, rule sw khang, control sw khang, driver sw khang, Ravguangc rui na damcloumei tuang e. Kummei ke syan rui na hei twna fill sw rapmei ganv khou tu satisfy twmei mak kan tuang e. Kummei zaeng rui na aniu tuang tamhmei tu tabui sw nina cho, sei hei salou nimei ki tu tabui cho. Khrista Jisu tuang pumtan hei nang khou ni, akhou ni, nang khou ni, meic guayna khang nai khang karam ni, nai khang karam khou tu tuang e. Kumlana, kamei rui na ryanra akhengmei khou tei lay thei khang, mei aniu tuang tamhmei e. Kamei rui na ryanra akhengmei khou tei lay thei khang tei, kumna, aniu ta theihmei khou rui na tiringc thau dat khang, twmei hei aniu tuang tamhmei sw nina re tw tuang e. Doctor sw khang karam riu twna sa pi la ram e. Army officer sw khang karam riu twna sa tuang ram e. The first priority, reyliangmei khou, Jisu Khrista, ram tei, Jisu Khrista tuang pumtan nai khang, kamei rui na lay thei, ryanra akhengmei khou ta aniu ni lay thei khang, kamei rui na aniu ta tiringc thau dat khang twmei aniu tuang tamhmei sw nina the tw tuang e. Kum tina re Bible rui na samei. Reyliangmei khou Ravguangc guangcdic nchumhmei tei phu kummei tu de, nang khang hei, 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 tiilou puni twna salou kan e. Nchumhmei khou tabui cho, Jesus. Jisu Khrista nchumhmei e, tabui zaeng rui na, I am the way, the truth, and the life. Ai hei ringhmei e, nchumhmei e, chaeng e twna salou kan nina. Jisu nang lung khou bam e tu tu nang nchumhmei khou bam the. Jisu bam na tabui bui rui na sw bam e tu tu nang lanmei the. Kummei zaeng aniu tuang tammei, our goals, straining towards the goal, aniu tuang tammei khou tabui ta chau tu tiki, nang khou, akhou Jisu tuang pumtan hei nai nina the tw tuang the. Mei tei number 2 the. Kumlana, hei tuang pakna bammei thei dang nai du bammei tei amuhlouna pakna ta bammei, ram tang nipui bam tei, zuanna na pakna ta bammei, hei kanei kak khou hei, aniu rui na sw nimei kanei nai. Twmei gayna nai de. Taban ra nai sa bam khang na gay the kummei tiki, kaganv nai lak nipui zaeng rui na, kaneina khou zauclou di khou. Hei tu tabui chau tu tiki, number 1 khou, run with example twna sa e. Maansei guay rui na lay nzeilou nuhmei lun khou tei pak nina de twna sa the. Chapter 3 verse 7 khou tei kumna palou zauc khou, chapter 4 verse 7 tu la re. Kumna maansei rui thay tang makmei Rav, 17, chapter 3 verse 17 ta re. Chana thiu, nangniw ai, nangniw ni athei layluai o. Aniu rui nangniw khou lungclianlou kanmei ta tei nzeihna lungc bammei nunc ta tei zauc o twna salou the. Chana thiu le, zianmei Philippi khou lungcna bam gaymei members mei maansei guay le, nangniw ni athei lay nzeih o twna sa e. Hei khou leaders guay khou salou ni e, puipu guay khou salou ni e, nangniw na nunc khou hei tuang lat hei nang sa ngam de. Kara grand question suang ge nai. Hei, ana le, athei lay nzeih u, ai rui tumei tei tu nina ri, ai rui zangmei tei zang nina ri twna sa ngammei puipu swan de cho tu tuang e. Hei tei sa ngam la kana ang khou kaza kaza sw bammei tu, nang kumna exemplary life, nang na nang khei kaluai puni de, sina sw bam ni, asei World Cup luai kan the, hairstyle guay de, asan khou pakai kan the zauc de. Asei siu tra hani kai di ganv khat pu, miu thetmei pu, Korea style phung dang nung ne. Local Korea ni nai bam tim za the twna zauclou the. Korea style bam, tina kazi mai na hawai ning e. Kazi mai lana phung bam tini hou si na. Puipu guay ni salou nimei tuang the, aniu na nunc di hei, ai ho, ana mei aniu tu ta suai puni. Nangniw tu khou, nangniw na nunc di hei. Ai rui tumei tei tu nina ri, ai rui zangmei tei zang nina ri twna sa ngammei puipu sw nina ri, New Year ngai e thei tu. Lau duang hei pak e thei tu, nang Christian sw e thei tu, hei lat tei sa ngam nina ri tu tuang e. Kumna chabuan guay ni ani salou ni the, kazat kazat sw lana aniu rui aniu kaina nunc hung khou, ai ni lungclou muai the. Hei tuang ram chat tei ganv pakhou tu tuang e Paul rui na salou kanmei tei, hei kaguay tei, ravring makmei tuang riak ramei tei, latdanv piumei tuang, latdanv piuna, ravchaptatmei chakna bammei tuang riak, ai ganv tei, hei guay tei Khrista khang rui ai nsa di the, twna ganv pat the, twna Paul rui na salou e. Kummei tei tu, nang ai tabui ganv pat tuang Jisu Khrista. Kara karana lung ding e la nina the. Jisu Khrista khang rui nang tabui ganv pat tuang. Nang kaihow bammei tei ganv pat nina ri tu tuang e Jisu Khrista khang rui. Tu zang bammei tei ni ganv pat nina ri tu, lungma lungma bammei tei ni ganv pat nina ri tu tuang e. Kaihow bammei tei ni ganv pat nina ri tu tuang e. Any style khou lungc lana Monday, adau Christian guay hei, Sunday Christian na gay thu. Sunday guang ta Bible tini. Hei chu ni si. Hei chu. Kaluai ngai lamei. College khat khou kumna dilou e tu, miss naimei za Bible college khou. Hei pui khou rui Bible puan, kum puan nina de twna sana ta. Holy, holy sw lang ni ram ni. Sunday khou tu Bible hei puan chui chui na puan ta tu. Monday to Saturday zauc diki. Hang kai kan tu, bumaeng kan di hei. Aniu hei tei sw rap ni pu za the. Sunday guang tei, Saturday guang tei, khe thi kum ni, Friday kum khou ni. Friday khou kau kum ni. Sunday tang tu tu. Cha dap the. Monday kai ta kai ta kan diam. Khusi, khusi, kaning ning, kamei ningmei khou lungcna bammei. Monday khou ai sw ni nimei sw ta, Sunday guang lana, nang rui na lwmloumei guay ding khou guang lana, Jisu Khrista khou Poubauhmei tu dat tiam, nang la ni tu tuang hei tei sw lak nina re. Ma aniu rui na ni, gaymei tuang kheiliak tei chabuan guay ni lungclianlou khang ge nai the, nthanmei khou, number 1 khou. Number 2 khou kheiliak khou, number 3 khou lwmmei khou. Khatni lat sa khou ni. Aniu guay hei. Kaina nunc aniu bang khou bammei guay rui na, lay nzei nuhmei tuang lulung khou lungclou nina re tu tuang. Kumna number 2 khou rui na tabui cho, puipu guay khou ni salou nimei tuang the, apammei pui rui na saloumei lan nai. Apui apu ta peyna thuanc ku the, twna hei pui hei charinna neilana sa tu. Has tabui swna cho, khang ni apui pu ta gay hak khe bam tuang thana. Ai sa tuang na, kum tiki. Apui apu hei, ai dai thau rap, gian ta rap khou rui thau lana, ahu khou, lungpuamna na agay agimei ta, aniu hu khou lianloumei sa tu. Arammei puipu guay, nang na anu rui, kum sa nuh bammei, kum salou nuhmei tuang lamchat khou lungc bammei nai de cho tu tuang e. Ganvchai tu na nunc hu khou ta kapui ta kasui kata kadaeng gay ra, zai pat zat. Swgay bammei azu nai e. Hei tei kum sw ra ni na tei, agay puni di suai mak nga, lat agi puni di, na nunc nunc khou hei tuang example tei lialou riu tu tuang e. Nang rui na nang na ti hei tabui tuang sw tu, doctors ti sa pat thine, aram khou, arammei na, nang na nunc ti hei, Indian Army kum officer daimei ti sa patlou tu, ram de, Indian tuang Prime Minister nganvna nang rui na makuat thaulou tu ne. But nang rui na, nang na ti hei, nangniw ta chakhwang sw khang, nangniw rui na, nang na ti hei Ravguangc ta pingna lung khang chamlou mak ge tu e tei tu, nang na tabui tuang officer cha bam sini, you are fail. Nang suai de. Nang na meic daihmei swna nang rui na makuat palou bam sini, nang na hei Indian tuang Prime Minister, worldwide, mbaanv kapwm tuang guang sw bam sini, Jisu Khrista ta nang na thay mak ge tu, nang tuang mission hei lan the. Nang tuang mission hei suai the. Nang na ta Ravguangc ta ping khang nang rui train swlou mak ge tu e thei, nang na ta nang rui na Ravguangc ta ping khang, nangniw ta chakhwang sw khang, chakhiu chakhei thay khang nchamlou mak ge tu e thei, nang ai suai the tu tuang e. Kummei zaeng na puipu guay khou ni karialou nimei tuang the. Na nunc hu khou gaymei tuang lun tei lialou, aniu tuang principle peyna gay e, example peyna na gay e. Sei tu lu ni swan raumei di tu. Kamei rui na tabui sw bo tu tiki, kana hu khou, kana taw ram khat tu laa tow nuhmei ganv nai ding cho ngana guay hei puipu guay thay than mak ganv the. Hei ganv tei kamei tabui sw bo, kana hu khou guitar la palana Christian lu tei swanlou tuang. Kana khat sini lat thaymei na ram mak ge. Kana hu khou Christian lu tei swanlou tei, morning, evening, morning, evening Bible kana hu khou pa lianlou e. Kum rap ta ataw thu hei san pat the. Karana pakna ta lat sa thay pat the. Kummei ganv tabui sw ta bo tu tiki, hei na tei Christian lu sa swan thay the ni. Bible nei thau the ni kapui kapu khou. Guitar gaylou o sa thau the ni. Kapui kapu khou Bible tei hei tabui thiak sa ni na cho, tabui thiak pa ni cho than thau the ni. Nang ai puipu guay hei tuang lamchat khou lungclou o tu tuang e. Na guay hung khou Bible pa lialou o, lu ni swan lialou o, gaymei nu khei liak tu lung lialou o, kummei tu tu. Nang na hei Bible rui na sa kum, nang rui alau di tat nimei zaeng khou thiam rui dilou de, kummei tu tu dai thau pui ganv guay khou tu rui duai tu plak hei twna salou. Nang na di alau rui na, Bible rui na karaklou pui ganv khou, Bible rui na nchamlou pui ganv khou, dai thau bam si hei khou tu rui duak dat lak khe, Bible la keng the. Ma puipu guay nunc rialou tuang the, nzianmei apou swmei tuang tuna bam guaymei, aniu ganv sw ganv thay swmei guay kani, kiang chuyna kianglou o tu tuang e. Kiang chuyna kianglou o, nangniw guayna kiang chuylou pui ganv khou zauc tiu. Taw hei puipu khou si hakna lungc bammei ni azu nai de. Kummei tiki kapou kapey hak thamrui na lungc chuyna Christian sw pareymei nunc the tu e. Kana khat tei ningting hangmei pimei ga cha pana sw bam, as kapui kapu thu balat si di ding e ki. Kapou, kana thu peyna gay ding de twna. Kathai guang pui ganv khou, as hei kai tu kapou kapey hak thang Christian sw pareymei kaikhunc ramei the kapou kapey. Ravchap tatna lungc chuyna lungcloumei kaikhunc the tu e twna kumna sa pui ganv khou. Nangniw rui na kiang chuylou khou ni kage nai e tu tuang ni poupei guay khou ni. Nangniw guay tuang footstep de re aniu sei kaluai nimei. Nangniw rui na Jisu rui na tatloumei tuang chaeng khou tei tatlou e tu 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 nang taw na nga nunc swmei aniu guay ni hei chaeng tei lay gut puni tu tuang e. Karapou khat cha sei tu aram khou tu kum, aram khou kumna tu tuangmei karapou guay hei suai the. As twna gaymei mak khat how rap. Karapou guay khou twna khou bit nai bammei ni nai ni. Aniu ni, ariu ni. Ariu the. Karapou guayna bit naimei twna ta ni. Hei, hei pui mapeyna kalun gay ding de. Amei khang la ni da. Ana now khang la ni da. Ram de ataw now khang la ni da. Tu bam sa tu 100% kare. 100% chum de hei lungning ta nai bam sa tu. Kummei tiki, hei pui ma kalun ga ha ding de. Azaylou ni da. Thau kan e tu de tu. Hei, twna guay pak la tu. Hei tu na ding sang bammei tu de. Balat ni the. Karapou guay ni kiang chuyna kianglou, lungc chuyna ni lungclou, nangniw tuang footstep ta aniu lay luai ni e tu tuang e. Nangniw rui gaymei tu khei liak ta lungc lialou o tu tuang e. Kumna number 2 khou rui tabui cho, run with a mission heart. Mission tuang lungning hei phungc pak gau twna sa the. Chapter 1 verse 25 khou ta kumna zauclou zauc khou. Pari hei luai kai puni the. Chapter 1 verses 25 B part khou tei kumna zauclou khou. Nangniw lwmmei khou daic thau bam khang khatni neihla bam khang ai nangniw le lungc bam kanak puni di he twmei ai lwm e twna Paul rui sa. Paul tuang mission, Paul rui na tammei hei tabui cho tu, Philippimei guay hei lwmmei khou daic thau kan khang, kalingmei tuang Christian sw kan khang, kariu naimei Christian sw kan khang twmei Paul rui tammei e. Kumna ai atawna thei ni mak ge, thei tow mak ge, thei ni thei lak ge, nangniw ta lwmmei khou tiitanlou ai ring bam puni di he tw tuang Paul rui sa. Kumna aniu guay hei ni hei tuang mission lungning phungc khou tw tuang e. Ganv khat pu hei lau sw thau de twna sa e. Guay kuan twna sa ding e. Lau suakmei tuang da. Lau akai ni talou guay e, guay mei na. Asai bung aniu rui na phudan rui na guay phu swna guay swna kadaenglou the. Mpeyna rui na ding e. Guay suak gutmei za ding ngai pu hei. Suak gut ki tiang guay kapeyna busy swna bam tuang. Kalung pat, kalung pat na pak pat pu kapuan na ta pat tu guna bam thau the twna sa. Kummei ganv hei pu tei tabui sw bo, mpeyna nzian the twna sa hei tiang guay ti hei. Kanlou ni dei, mi luai gu ni mei guay rui na tat gu na buat gu rui tu thei kani the tiang guay hei. Kummei tiki tiang guay ta mpeyna nzian the, kanlou ni the, kummei tiki kamei rui sa the. Nzianmei guay le, ntiang nunc le, nangniw kareylou. Nangniw karey ti mak ge thei, atuang guay rui na suak gu ding khou, nangniw thei puni the, twna sa the. Samei ni ram kaganv hei kamei kaniw ta nkhwan lana, kamei hei sa the tiki, ntiang guay tei chulou mak khe twna sa. Chulou mak rap ti mung hei pu hei kapi sw the, nchung the, tabui thiak sw the, ai ntiang guay tang kan ngam puni chu ni, twna kakhan kakhan tiki kamei kakhan pat the twna sa the. Kaniw hei ntiang tiki, ai tu maansei tiki, maansei le tiang hei 100% lat hei bai tiki. Ai rui sa bammei kaniw chu ti mana kaniw thay la mana karey mak tuang the. Kummei ta tu, ai kaniw tang kan ni ta ai tabui sw nina, I must become an. Ai ntiang khou guan guang nina di the, twna hei pu hei ning the tu e. Kumlana kamei ntiang khou kai the tu e, ntiang lun lung phung the, ntiang lat sa the, ntiang rui tumei di tu the, tu lana guang the twna sa. Guang lana nzianmei tiang guay le karey tho twna sa bi kan khou, tiang guay de karey kan the twna sa. Karey kan guay tu ring kan the, karey mak guay lat liam guay tu ni gu the tu e, guay tu rui na. Kumna khou buat rui ngam kan the. Hei de re, asei ai salou nimei point nuna. Jisu Khrista hei, Ravguangc hei nang ta ata nzian e. Nzianmei zaeng khou rui na kamei rui na sana bam the. Aniu khou, nangniw tuang paap tei, nangniw lunghlaic o, lunghlaic o, lunghlaic kap lana lungning bang na Ravguangc rui nzianna sa the ki. Aniu chu dan mak khe. Tabui zaeng na relationship was broken. Nang tuang, atuang, nang le, aniu, nang le, twna Ravguangc kak khou naina bammei relation tei ntam thina. Eve le Adam kan thu Ravguangc le mansei maniana ta bam duang da swna ta bammei tuang e, hei ta sa gay lak khe. Kumna bammei tei tamlou timei tu Ravguangc khwan chu dat mak khe. Ravguangc rui tabui bui sa bam aniu thay lam khe kum tina Ravguangc hei, I must become man. Ai maansei khou incarnation, maansei lun lung phung lana in flesh, zei pum zan pum khou guang ti mak khe tei maansei ring dat tu mak khe twna Ravguangc hei thay. Kum tina Jisu Khrista hei maansei pum swna guangmei tuang e. Kamei rui na maansei lun swna, maansei lat khou guang sa tuang e, maansei rui tumei ta guang tu tu kum tina rui, maansei hei Jesus 100% man samei ka. Maansei katak guangmei ka tabui thiak chau tu, theihmei lat tina sa tow lou khou. Eden, ramangmei pikuan khou, Gethsemane khou kata, nim ni lungc zingbangc tu. Maansei khou Romans mei sipai guayna nim khang guangmei khang, who is Jesus? Jesus, Jisu ki tabui chau twmei identify sw mak khe sa ni. Jisu ti thau chau twmei thay mak khe twna sa ni. Tabui sw tina, maansei aniu tuang pipe, aniu tuang puanpiu khou piu e kamei hei. Aniu lat sa, aniu lun e tak tak bam tuang Jisu ki thau lana chau twmei thay mak khe. Kumna rui Judas Iscariot rui guang a kaputlou mak san, Roman mei sipai guay rui nim mak ge. Kalun thay mak ge na. Jisu Khrista 100% human, in 100% man. Maansei nguanna lungc guanglou the, mei tun proof ni swlou the. Kamei aniu kak tak lungclou the twmei. Jisu Khrista maansei nguanna rav ta ram khe tu tuang ram mak ge. Rav tei kamei hei divine, Ravguangc le kakhou nature kanei kariumei de Jisu hei. Kumna maansei khou lungc guanglouna aniu ting kan guang pulou the, tau thu aniu hei Jisu guang lungcloumei paan khou rui, Jisu ta aniu Ravguangc sw tawmei paan khou rui New Year hei ngai bammei tuang e. Kummei tei tu, Jisu rui na guang kanloumei tuang cham tei dinc tarou tu tuang e. Dinc parou tu tuang e. Maansei kaguayna tei evangelist sw sa mak ge. Maansei kaguay ta missionary sw lan tat nina re twna sa mak ge Bible rui na ni, maansei rui na ni. Kummei ki tabui sw, tabui sa bo. Maansei kaguayna ta Jisu ram gay lungclian kan tu kawlou e. Nang rui tabui bam khou bam nuh e, tabui tuang taanv bam nuh e, Jisu ram gay tei lungclianlou nina re. Kummei tiki aniu hei mission khou taanv nimei kiu, Jisu ram gay lungclian ni, lungclian nimei kiu, tabui thiak sw nina. Tiki nang mission field sw bam san tu lungclian ngam ni tuang ram e tu tuang e. Nang ai mission field swna bam san tu nang ai Jisu ram gay ni thay ni tuang ram e, lung ni lungclian ngam ni tuang ram e. Hei kiu nang tabui thiak sw tina, mission field tu bam kiu nang tabui sw bam tina. Nang zauh zang bammei thei mission field the. Lat sa ram bammei tei mission field the. Lungma lungma bam tei mission field the. Kap tu kap zang ram tabui chum makmei tuang Bible rui na allow sw makmei tuang sw bammei tu tei nang mission field khou bammei tu tuang e. Hei tun tei lung bam sa tu nang Jisu ram gay tei nang lungclian ngam ni tuang ram khe. Lungclian khou tu tei hei kaguay dat panina re, siau panina re tu tuang e. Hei guay ta ganv bam khou nang khou naimei kariu, nang tuang riu ram mak ge. Jisu Khrista tuang riu ta reflect. Maansei guay khou how pat khou, as Jisu na hei kalingmei Ravguangc e twmei maansei guay rui thay kan e tu tuang e. Kumna aniu pakna bammei khou e, mission tuang lungning ni naina pak nina tei, aram church khou ni salou ni, thow puni, thow kaina puni, thow na puni, ryanrana bammei, ram gay tu kuni ki ku thui lak lana, ryanrana bammei nai e tui tei tu, church tuang thow e, nkhalou khang. Tiipatmei lam khou sa bammei, tiipat rou, tiipat rou, church tuang thow e nkhalou nimei hei. Thow rui na, ryanrana bammei kapui kapu rui sw thui lak lana, thei ni, karam ni tiki, karam guang tang lakna bammei kaguay tei, church tuang nkhalou nina re, kapuanglou nina re. Tiipatmei aniu tuang mission tuang lungning khat phung thau khou tu tei tu. Kumna church na ta ni depend sw nina the aniu guay hei ni. Nang rui tabui bam kataanv bam nunc e tabui, ai thu evangelist ram ai kalam mak ge, aniu Christian maansei kaguay hei dukan makai rap tu e tei, dukan malik ta phut taruk, tak kamei yan dat, tui lat kazak za salou puni ni, ni pat, chingmei lat ni salou puni. Hei ta Christian ni de. Hei tei swlak nimei za, dukan malik khou ni Jisu ram gay ta lianlou khang ge nai e. Tabui bam ni Jisu ram gay ta lianlou khang ge nai e. Kabam kathui tammei bam kathui na khou tam phuak tangna Christian swlak nina the. Colour change sw pat ta, sw pat ta, paper, sam bammei papers ta kumlak nimei za the. Aniu rui ta bam khou integrity, ram dei kalun lung chat cham rap ram tat nimei za the. Tabui Hindumei bam khou bam pu, Christianmei bam khou bam pu, aniu same colour tei kalai mana bam nimei za the. Kumna Jisu Khrista ram gay tei lunglian lana mission tuang lungning, Jisu rui na guloumei tuang ram gay tei dinc ni dinc nina rui lung ni lunglian khou twna salou nimei tuang the. Kumna sei ai rui na aram guay khou kariatlou nimei tuang, kariatlou nimei rui na hei tuang point kanei kathumh khou kariatlou nimei tei tabui cho. Aniu tuang first point khou tei tabui how kan bo. Aniu tuang pakna bammei tuang lauluang hei pak chuyna pak khou tu tei tu tabui sw nina, forgetting what is behind. Thei dang nai tu kanmei tei amuhlou o twna sa e. Hei khou nang rui tat kanmei tuang tingkum khou nang rui tabui tabui talou bam nuh e, tabui paap nang rui swlou bam nuh e, how tu how zangna ni bam nuh e, daw luailouna ni bam nuh e, tabui swlou bam nuh e. Hei kaguay tei kuaklou khou tu tei tu Jisu Khrista khou guang khang e tw tuang e. Jisu khou guang nimei tu tabui tuang lungning phungc guang nina, Poubauhmei ai lan the twna guang rap tina nuh mak ge. Tabui tuang lungning phungc nina guang nina cho tu ai twna list kathumh ma sw kailoumei nai. Number one khou lungning bakna guang khang ge nai the. Lungning bakmei lam twn tuna mei twna ganv guay twn bammei ni twn bam twn bam experience sw ngam khwan the ta lungning bakmei lam tha. Twna pui khat ta chak nzianlou ta. Lum hak nzianlou kapui kapu guay khou ni tithaylou na zian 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 kata dik ta khou. Kum twna re, hope mak bu ganv khou riang thang guay bu ganv ta twna ganv khou. Zian hak nzianlou khou, cho kata diklou khou. Lungning bak na peyna bak de, as my heart was broken. Alung hei glass kumna bak kan the, bak kanmei glass tei duanlou da si, crack ni, kazam di tu maan da ni ta ram khe. Ais, twna ganv guay tuang la the ya. Bak kanmei glass tu duan da nu de. Kaza kaza swna ni. Kummei tiki kazam di thu nai bammei na, maan ngam mak ge na. Aniu rui na baanmei duan ni ti thu. As nang ta tamlouna lum gay hang na swlou tiki tabui tu na. Hei tu tabui ta ai nsa di the, ai ring ni mak khe, kaza kaza. Hei tei twna ganv khou na rui na lungning bak lak ni na re tu tuang e. Bak nimei katabui khou baklou khou tu, Jisu khou ni baklou khou tu tuang e. Nang tuang paap guay kati zauc kari lana, Bible hei hei tu lou tho, nang tei hei luak panei tu lou, nang ne Bible hei tabui thiak khou lung bam bo, nang rui na sw bam tu Bible rui na nuhmei dai twmei tei zauc pat lana, tabui tei ai sw bam tuang cho, hei tabui thow khou rui ai sw bam tuang twmei tei thay lana zauc lana, zanri kai lana, lungning bak kai lana, tabui paap, tabui zaeng rui ai hei sw bam tu, guilty sw bam ge nai tu tuang e. Nang tuang paap ta nang rana nang ta zauczihna thui bam nai tu tuang e. Lungning bak lana, Poubauhmei ai suai ding the, nang khou ai paap taanv the twna guang ge nai. David rui na confess sw kanmei tei aniu how e. Twn de lungning bak lana Jisu khou guang e tu tei Jisu rui na kuaklou puni. Number two khou rui tabui cho. Kuak, kamei kuaklou ngam puni de twmei lwmna guang khang ge nai. Kum tena Jisu rui na kabam kakhou synagogue tuang kapipu na theina bammei, thei punina bammei tigaylou khang tana bammei changkam khou kapumc tingkum 12 zei tanmeipui rui na Jisu phey tin ta kahi tow lana gay da kanmei tang di Jisu tat bammei changkam khou tu mik tianmei kanei rui na Jisu ta ariu the twna sa e. Ariumei khang tabui sw bo, Poubauhmei David na pou le, anei mik tiraklou. Pu nei rui sa tuang, anei mik hei tiraklou. Jisu na question sw tuang the. Hei, tabui kaba khou rui, ai rui na nanei mik tirak palou dat ngam puni de, tihowlou ngam puni de twmei nang nei lwm dai. Question sw tuang e Jisu rui na. Nang nei lwm dai cho, ai rui na nang nei mik hei tiraklou ngam puni de twmei nang nei lwm dina. Twna than khou, ong guay anei lwm the. Twna samei ganv khou Jisu rui na kanei mik tiraklou kan the. Hei ta kage nai e tu tuang e, lwm khang kage nai, atuang paap chanmei paap talou bam sini. Jisu Khrista rui na kuakloumei, Jisu Khrista zauzian hei apaap khang suang dai e twmei thay nina re tu tuang e. Tabui paap talou bam ni Jisu Khrista khou, Jisu kamei na kuaklou ngam puni de twmei tei with faith, lwmna na guang e twmei tei tu, Jisu rui na kuaklou puni tu tuang e. Kumna aniu rui mpeyna example how kan e, nang ram lwm paan rui, nang ram lwm paan rui, nang ram lwm paan rui, gay da kan diu, gay da kan diu twna sa kaimei Jisu rui na salou e. Kumna aniu lwmmei kazauhna guang nina the tu tuang e. Number three khou rui tabui cho, kuakloumei lungning phungc guang khang e tu tuang e. Kuakloumei lungning phungc guang khang the. Tabui zaeng khou rui na tu Bible rui na sa the. Ai rui nangniw ta kuakloumei kumna nangniw ni khat le khat tuang paap guay ta kuaklouna lung nina ri de twna salou. Maansei gaanvsei thu, 1990 tu rou ta aniu puan ma daw tuang paap si kuaklou makmei ni nai bam gay de. Asei tingkum na kamei kum swlou kan tu ni, asei kum thu ai ni hei tuang chance rui na direct thu sw lak khe kan de. Indirect khou sw ni the twna hanna bammei. Ramei tu as kamei na atuang guak tei, kana phian zauclou tuang e ne. Ram tei as atuang tabui zauc. Miauna tei kakai rui na bailuai tu kan tuang ni. Tu lana, hei tuang paap tei, khalei khat tuang paap tei, kuaklou ngam makmei, zauzian thay makmei Christian nai timei zaeng rui na samei tuang e. Kuaklou khang ngam mak rapmei Christian nai tina re. Kalau namei tei ni tat dimei tei, na kanu, aniu kaguilou, agay sw hei kum tuang. Thei nuhmei tuang agay sw ni ri bana suai sw tei nuhmei tuang agay ga. Hei tabui zaeng khou rui chau tu kat namei zaeng, lat khatna sa tuanloumei zaeng khou rui na sw bam pala di ni. Hindu mei khou di ta. Aniu Christian, aniu arammei thu kumam khalak e twna ning e. Lat katetna sa suailou rap tu tiki, sw nana sw nana sw bam tuang. Katetnamei zaeng khou rui, kuakloumei zauzian, kuakloumei lungning makna bam tuang. Hei tuang lungning tei nang phungc lana, kuaklou thay makmei lungning phungc lana, Jisu khou, ai, putawmei apa kuaklou, no, no, wrong number, kaphi galou rana ni. Hei lungning tei phungclou guang e tei thu. Kummei tiki kuakloumei lungning phungc lana, aruk arian guay khou ai taanv tuanlou kanmei, kaguay tei ai kuaklou ni the, Poubauhmei nang rui akuak apaap kuaklou rey u. Nang tuang zauzian alung khou tii padiklou o. Nang ramzian, nang ramkhaeng thai akhou tiilou o. Tw lana Jisu tuang zauzian hei padik pi tang rui aniu kuakloumei nai khang de. Aniu tuang pumtan baanv rui ai kuaklou thi de twna chiu nana sa paloumei hei kaguay tei thu lasting sw ni tuang ram e. Salou bam sini suai mak nang revenge la ni thau puni. Tabui zaeng rui na nang tuang pumtan baanv rui na nang kuaklou e twna salou tina re. Kuaklou khou tu kalingmei kuakloumei khou tii khou tu, Jisu tuang zauzian hei aniu khou nai khang e. Aniu lungning khou Jisu ramzian nai khang e. Jisu khou rui na kuakloumei tei laa towlouna full church lou ge nai e tw tuang e aniu lung khou hei. Kummei tu nang zian ni zianlou thay puni, kuak ni kuaklou thay puni the. Kummei tu tabui sw puni tha. Nang rui na kuakloumei lungning phungc lana, lungning bak lana, ram kamei rui kuaklou ngam puni de twmei lwm gayna guang e tu, nang tat kanmei tingkum khou tabui bui bui paap taloumei kaguay tei Ravguangc rui tabui sa bo. I will remember their sin no more. Ai rui na kaniw tuang paap guay tei ning dat lak khe twna sa e. It's miracles khat re hei a. Tabui thau, tabui zaeng na tu, Ravguangc hei omniscience, omnipresent, omnipotent. Kaguayna tei tup tu na bammei Ravguangc rui na, ai ningtow dat lak khe. Amu kani the twna sa e ni. Adih gay chu tw tuang e. Omniscient, kaguayna thaymei Ravguangc rui, aniu tuang knowledge, aniu tuang brain, mpeyna limited swmei brain de, aniu brain ni tu. Kummei Ravguangc thu unlimited, kanganv nai dat makmei ram thay thaymeipu, thay tup tu na thaymeipu rui na, nang paap tei ai ningtow dat lak khe dui twna salou tu. Hei tu nang paap tei ningtow dat mak khou tu thu ai taw sa kaimei kathumhmei kage nai e tw tuang e. Reymei khou tabui cho, lungning bak thay khang kage nai e. Twna nang ganv khou na baklou lak nina the, nang kaiwak theihmei khou tana nang paap, nang tuang lungning tei nang kaiwak theihmei khou na lungning bak lak nina the. Ramei khou nang tuang zei mpang kanmei khou tana lungning bak lak nina the, nang tuang maan kanmei khou tana lungning bak lak nina the. Kummei ki Jisu Khrista khou nang tuang paap zaeng khou rui na lungning bakna guang o tw tuang e. Number 2 khou rui na kuakloumei lungning ni phungc guang nina the. Tabui bui paap kuakloumei hei dai lang e. Aniu tuang Christian tuang khou kuakloumei hei dai lang the. Jisu Khrista rui maansei swna guang lana tiilou thumei hei tabui tuang kaipat tiilou bo. Gifts, Ravguangc rui wonderful gifts, charynmei anganmei tuang kaipat khat tiilou du e. Tabui cho, kuakloumei. Kuakloumei tuang kaipat kamei rui aniu khang guangna tiilou du the. Hei tei aniu khou tingsaeng chat nai bam ge nai the. Kumna last khou, tabui cho, kamei kuaklou ngam puni de twmei ni lwm mak guang khang ge nai the. Kummei tu tei tu nang tuang paap tei ai ningtow dat lak khe twna sa. Kummei tu tu nang rui na tat kanmei tingkum khou taloumei kaguay tei ningtow dat lak khe. Kumna nang ni ningtow bam puni, nang ningtow dat lak nina re. For in the sense, let the past be in the past. Thei tang nai tu kummei tei nai kan di tu, nai tu na hu tang tang ni pi bam finishing line tei nzuanna pak chuyna pak la tho twna Paul rui salou tuang e. Kumna number 2 point khou tu rui na tabui cho, straining towards the goal. We have three energy drinks. Hei twna, aniu energy drinks kathumh nai hei tu. Goal tha, goal ta zuanna pak ta ni football players guay zauc ti pak tang khang energy nai khang, ramei tei kanui tuang pumtan nai khang kazat kazat tuna zang na PUBG play bammei sin thei twn bam guay thay mak ngan the. Energy drink PUBG khou ni peyna nai tu the. Daban nai na kazat kazat ni gurap kalok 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 kalek sw bam tu, khuay bam tu. Kazat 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 energy drinks nai e. Hei tuang energy drink tei zang saeng e tei tu, hei tuang tu zang nuh pw lak khe. PUBG khou tuang energy drink tei zang saeng kan e tei tu, hei twn hei zang simei tuang the tu tuang e. Kumna energy drink hei PUBG khou naimei tei kumna aniu tuang bumaengh aniu khou energy drink kathumh nai, gayna nai sa lak khe kathumh masa khou. Gayna nai the kummei tiki hei kathumh khou tu tabui cho, number 1 khou energy drink hei right prayers, nchumh mak kalum khang e tu tuang e. Verse 6 khou tei, chapter 4 verse 6 khou pa ta how puni. Ai tei pa lana explain sw lak khe. Ta right prayer, nchumh mak huayney khang kage nai e. Ta tabui thiak khou huayney ni na tu tei number 1 khou adoration, ACTS, ACTS nai. Number 1 khou adoration. David rui na tabui ra, as peyna interesting swmei tuang e. David rui na tabui thiak khou rav kalum khou, Nehemiah rui na tabui kalum khou tu tiki, hei kau liangmei Ravguangc, makmei Ravguangc. David kaniw rui kalummei hei. Ravguangc tuang hym tei tingkauh khou guang tu tuang e. Ravguangc tei exalt sw khou tingkauh khou Ravguangc tuang hym tei tu tuang e. Number 2 khou ruina tabui cho confession. Aniu rui kalummei thu demand letter ni. Tau hei daku group ruina company khat hei ti mak ge ti tu guli tini. Hei nung kiu suai pulak khe. Twna tiilou bammei letter tei kumhmei tuang ravsuaina kai the. Hei tuang ravsuai tei suai lang nina re tu tuang. Number 1 khou tabui cho Ravguangc kau dingmei Ravguangc, meic pingmei Ravguangc, chatrynmei Ravguangc. Aniu kalum hang ge nai the. Number 2 khou ruina confession. Nang tuang paap tei kalau pat nina re. Nang tuang suanmei guay kuak khang nai nina re. Number 3 khou ruina thanksgiving. Thuanc kulou khang ge nai e tu tuang e Ravguangc di hei. Thuanc kulou khang ge nai number 3 khou ruina. Kumna number 4 khou ruina tabui cho supplication. Khamliangmei khou aniu ruina kage naimei kaguay tei Ravguangc khou nei o tu tuang. Kum tina re Paul rui twna salou kamei ta. Nangniw khang kage naimei kaguay tei Poubauhmei khou nei o, Ravguangc khou nei o. Thuanc kuna nei o. Khamliangmei salou kan tuang e. Thuanc kuna aniu hei nei nimei za the. Nga pu cycle tuang pari tei salou da khou. Nga la launa hei cycle hei nei the tu ne Ravguangc khou. Zip kai rap, Poubauhmei, atuan zip thau rap khou akai kai sang khou cycle nrimmei dinglou nina de. Hei de tu na. Gu zip ta the. Lau tuan par khou mak kalung puam thau za thena. Wan, gu ta tiam ak sw dam the. Poubauhmei nang ata zian ni the cycle nrimmei dinglou o. Kalum na tiam, gu zip e. Ding thau ta tiam, mei rui lung puam ban zai zi na lau na hei. Kumna tu gu rap kakai khou kiu, Mary meng le, Jisu meng daloumei kiu, Mary meng ta la gu rap ri la ro. Kapui khou tabui lun cho na king bam zai na. Kum tiki kana pu tuang ravsuai kiu. Poubauhmei. Nang pui ta how ta ni thei cycle tiilou tu. Hei de tu pu tuang ravsuai kiu. Hei kumna huayney bammei ravsuai tei nuh lak ni pui za the. Kumna ke, aniu khang kage naimei kaguay tei Poubauhmei Jisu khou thuanc kuna nei e tu tei tu nang tuang energy. Aniu tuang energy gain sw puni the. Nga pu sa, na kung bang ai tu mi energy gain sw puni de, twna sa e. Na kung bang ni, tu ni na khwan the. Kumna, aniu tuang energy gain sw khang, aniu tuang energy drinks khou tabui cho, right praying, kalummei khou tabui thiak kalum nina, adoration, confession, thanksgiving, supplication. Hei guay hei swan ge nai the. Kumna number 2 khou ruina tabui cho, right thinking. Chapter 4 verse 8 hei tu pa palou khou. Chapter 4 verse 8 khou the Bible ruina, kumna sa e, nkham khou chana thiu, kalingmei, chingkhiumei, nchumhmei, nthanmei, meic nzeihmei, meic nzianmei, khei mi kumhmei gay, gaymei thuanc kulou biumei gun guay hei. Guay ti hei, nangniw lungning khou machunna bam o, twna sa e. Right thinking. Nchumhna kakhan thay nimei za the. Sei khou twna ganv guay khou sa kei ta khou ganv sw ganv. Twna ganv, as twna ganv. Waiting bam ra. Thau ta kasum bam zau. Block lou bammei ni. Message reply. Nangniw ni how gay khou ni social media khou ta. 1 minute khat lung khou katuang message tha lou. Ai, nang atuang reply sw mak kesa. Ai, nang kasa, kasa, minute khat lung khou tini. Masai hei, hei tina tu speed sw ngam mak ge tu tuang e. Zauzian nai thay khou tu tuang e. Twna khat di phone sw ra busy bammei the. As, kalungning gaymei na na khwan ni da. Nchumh mak kakhat lou thay mak tuang. As, mei kum bam na na khwan ni. Kage na na kasu bam twna khwan ni. Twna ninglou thay mak tuang. Liulou na na bammei phone tu karana ta kasu o twna liulou ti kumna sin nu tu tuang. Nganv guay tuang ni. Hei nganv na ram ta twna meipui guay ni khwan ni the. Meipu guay ni khwan ni di da. Gin da para, kanau ta phone chau. Ai, kata kasu bam pa. Yes. Phone ni nau ni, call friend nau ni di. Twna sw bammei guay tei swlak ni pi za the, nchumhna kakhan thay o tu tuang e. Waiting bam bam puni, tabui sw bam puni, as mei kum lana khwan ni, twna ning o tu tuang e. Kumlana kalingmei, chingkhiumei, nchumhmei, nthanmei, nzianmei, thuanc kulou biumei gun guay hei, nangniw lung khou machunna bam o, twmei twmei kaba cho tu tiki, hei guay hei ruina nangniw lung khou control sw o tu tuang e. Hei guay hei ruina nangniw lung khou rule swna, hei guay tei nangniw machunna lung bam o tu tuang e. Kumna last, right liang, kham liang mak khou ruina tabui cho tu tiki, right living. Nchumhma lung o twna sa the. Nchumhma lung o Noah tuang pri ta aniu thei. Noah kan khou kamei le lungc cham bammei, malei kaguay ni tei la ngam the. Nchumhma lungc bammei mak khe, Ravguangc ruina karengmei panty khou lungc bam ngam the. Kummei tiki Noah, karana hei, Ravguangc ta pingna na nchumhmei panty khou lungc bammei ganv khou, Ravguangc tuang blessing, Ravguangc tuang suaihiam guang la kakhou rui meic tingmei kiu pa kan e, Job panty khou rui how e, Abraham khou rui, tabui bui khou rui aniu how e. Hei ti kumna aniu hei ni, nchumhmei panty khou lungc nina re, hei na ra. Aniu guay tuang lungning kaguay hei nchumhmei khou kakhan thay nina the, kumna nchumhmei khou kalum thay nina the. Kummei tei tu tabui cho Paul na last final letter, katuang kamliangmei thei nimei panty khou, thei kanina bam khou saloumei nunc che thi, Second Timothy khou tabui salou bo. Ai pak nimei lau luang hei, ngammei kachang karam lana, pak chuyna pak luailou kan the. I have finished my course or race. Aniu masei kaguay ni Jisu Khrista tuang school khou ku bammei tuang e. Nang ni ai ni Jisu tuang school khou aniu student na khat re. Jisu hei aniu tuang teacher sa khat re. Nang tuang course, atuang course luai puni ni khat thu. Gayna luai khou, sina luai khou, tu e tei tu, nang ning aning the. Gayna luai khou tu tu, asei salouna bammei point guay hei piu hang ge nai the. Kumna Paul rui na salou kumna, I have finished my race or course. Atuang pak nimei tuang lau luang hei ai nthui the, pak luailou kan the, ataw pa apumei nkhenglou kan na di the, charynmei ram neihla neihla kan ni Paul hei. Hei na ma zauc kawmei pi run, ravchaptatmei tuang pi run, swan pi run na kha di puni the. Mi sw dam kini. Paul hei. Tabui zaeng na, kapanty guay ta control khou lungclou tina. Ai rui sw nimei guay ta sw ni. Anything style, tabui tuang, tabui style khou ai sw nimei guay ta sw ni, twna. Ravguangc rui na kahawmei tei tabui cho, twmei ta kakhatna lungc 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 guangpui ganv khou, nkham liangmei ganv khou, thei nimei ganv khou, hei lat salou tuang e. Ai thu, I have fought the good fight of faith. Lwmmei tuang lau luang tei, rih tei, adaw chuyna adawlou kan the, atuang lau luang hei ni pak luai the, kumna ataw thu ai pian the, ai thei kani the, ai thei sini, chuk twna thei kani the, swan hei, suai dam mak khe khang hei, nai the tingkauh khou, hei swan hei, hei kiu akhang na ram e. Timothy, nang khang ni nai puni, tu tuang e. Nangniw khang ni nai puni hei swan hei. Jisu Khrista guang dam na, machun na, rigun na, karam na, control khou lungcna bammei kaguay tei, tu bumaengh panty paan rui lungcna bammei kaguay tei, hei tuang swan hei phang puni hei twna Paul rui sa the. Manang aniu hei ni hei tuang swan hei laa khang tu tabui sw nina cho the, asei salouna bammei. Forgetting what is behind. Thei tang nai tu kan amuhlou nina re. Nang tuang degree rui na nang rui na dai riu sw bammei tu thei, Ravguangc rui nang kasui nalou puni. Rammei tu tei aniu tuang taanv khuailou kanmei guay ta rui na, aniu tuang present khou zay guang lana, nang ta bumaengh panty khou discourage tiswna bammei kaguay tei ni sw riu tu tuang. Paul hei tabui sw ba rey khou tu kamei hei mpeyna, tabui sa khou tu, bum, phwamling ta swmaan swna bammei pu khat re. Ravguangc na direct kata nim tuang e Paul ti hei. Kummei pu Ravguangc le twna face to face zauc le zauc, kachu tawmei pu rui nganvna, hei kaguay tei ai amu the, hei kaguay tei nsa di the, hei na ram, atuang lwmmei kaguay tei nganvna ai Jisu khou na ganv the twna salou kareng the. Nang ai ta kanmei ding khou swna bammei kaguay tei kareng the twna ganv bam khou tu tuang e. Ganv bam asei tang ni pi bam zuanna ta bam tu aniu tabui cho, Jisu ringcthau kamei pum di kumna nang aniu ni ringcthau lana, ringcsuangmei tingsaeng zaeng Ravguangc le twna bam cham khang twmei Christian sw bammei tuang the. Mei kuam ta khang tu Christian sw bam tu kalak khe twna ning e. Tingkauh lung khang, tingkauh khang guang khang kiu Christian sw bam ta asei aniu rui pakna bammei lau luang ni tingkauh hei aniu tuang finishing line e tu tuang e. Tingkauh khou guang tang khang rui pakna bammei tuang the tu tuang e. Hei tuang lau luang hei energy drink ni kage nai e, tabui ni kage nai e, bumaengh panty khang kage nai guay ta sw ni na re tu tuang e. Masei kaguay na kai tei sw e tu tei tu, hei kaguay hei right prayers, ramei ta thanksgiving, chumna lung khang, lwmmei puni khou lung khang. Ai sa kei kanmei point kaguay ta sw e tu tu nang ai ni Paul kumna, I have finished my course. Thei nimei ganv khou nui trip na ma thei ngam puni. Thow kummei thu, ganv sw ganv sai lungc kailou lana. Thei ni khou, ai thei ni mak ge, ai tang mpeyna ga re twna. Nungai mak thei zihna theina bammei azuh nai the. Kummei ki aram karuh rong mak guay thu hei tei sw mak khang tu tuang e. Hei tei sw mak lana, thei nimei ganv khou, neihlana nui bim bim ma thei ngam khang, Jisu ta ki suai mak ariu puni ti the twmei tei. Ningtow lana, lwmgaymei nana thei, thei chu twna thei ngam khang ramei tei. Aniu tuang swan hei, tanglou ni pi bam tang lana swan pi run gaymei la tow ngam khang tu. Hei kaguay hei sw di khou twna asei hei, sa kei sa kum guayna khou mak riakloumei tuang the.